Tuccar, ruḥen-aɣ yirgazen ur nuklal. Tuccar, ruḥen-aɣ yirgazen ur nuklal. Azul merra fell-awen, wid i ɣ-d-iṭṭafaren dima deg utafsar n Ǧura Radio. Ass-agi nuɣal-d ɣer-wen am yal tikkelt s wudem amaynut, s leqdic lqayen d tejmilin i nettarra d usmekti ama i tudert-nsen d wayen xedmen imusnawen-nneɣ di tmurt. Ass-agi tajmilt ad tt-nebdu s wawalen n tezlit i d-yeǧǧa Meɛṭub Lwennas, fell-as yeɛfu yerḥem, anda i s-yenna: D lesnin teffɣeḍ tamurt, tnufqeḍ tugiḍ leɣlaḍ, deg-k yakk nerǧa ttbut n wayen hemǧen wiyaḍ. Teḥliḍ-d deffir-k lmut, wwin-tt-id wid ur turǧaḍ, ay at lḥif xef cfut, d kunwi i d-yuǧwen ccyaḍ. Awah, awah a tuǧǧal, ruḥen yakk yergazen ur nuklal. D tajmilt i s-yerra Meɛṭub i Muḥemmed Buḍyaf, aselway n tegduda n tmurt n Lezzayer, yettwanɣa ass n 29 juin 1992. Muḥemmed Buḍyaf neɣ Muḥemmed Awaṭani ilul-d ass n 23 juin deg useggas n 1919 di Msila, d yiwen seg izumal iqeddcen s waṭas di tallit-nni n tegrawla n Lezzayer, si 1954 armi d 1962. Iɛedda d aselway wis rebɛa n tmurt n Lezzayer, d aɛeggal n uɣref azzayri, le PPA, illa gar iɛeggalen i d-ixelqen akabar n l'FLN. Buḍyaf yella d aɛeggal deg udabu n leɛḍil n tegduda n Lezzayer, yeṭṭef amḍiq n uneɣlaf n uɣref si 1958 armi d 1961, syin akken yeṭṭef amḍiq n ddaw uselway di 1962. Di 22 Oktuber 1956, Muḥemmed Buḍyaf yella ɣer tama n Ḥusin Ayt Ḥmed d Ḥmed Ben Bella, Muḥemmed Xiḍer akked umyaru Mustafa Lacraf llan di tmesrafegt-nni yettwakren deg yigenni, tinna i yellan tetteddu si Rribaṭ ɣer Tunes, neɣ tewwi-ten si Rribaṭ ɣer Tunes, anda srabes n tɛessast n tmurt n Fransa beddlen-as abrid deg yigenni, ttwakren dɣa di xemsa yid-sen. Ma deg useggas n 1961, Muḥemmed Buḍyaf yettwaɛeggen d nnayeb uselway n leḥkum ur ndum ara di tmurt n Lezzayer. Deg useggas n 63, yettwaṭṭaf ɣer lḥebs deg unẓul n tmurt, anda yettwaḥkem fell-as s lmut. Maca yessaweḍ ad yeffeɣ deg useggas n 1964, yunag ɣer Fransa. Syin akkin, iruḥ ɣer tmurt n Merruk, dinna anda yeqqim di talwit. Buḍyaf d win inuɣen ɣef Lezzayer, yebɣa tilelli i tmurt-is. Ass n 16 di yennayer 1992, aselway n tmurt, Cadli Ben Jdid, yeṭṭaxer deg ukersi n leḥkem. Buḍyaf yella yettidir di temdint n Qniṭra, di Merruk, uqbel ad s-siwlen ad d-yuɣal ɣer tmurt, anda yeqbel i wakken ad iseddu lumuṛ n tmurt. Yuɣal-d, yewwi-d yid-s asirem meqqren i tmurt n Lezzayer. Ass n 29 juin 1992, deg usarag i d-yellan di temdint n Ɛennaba, deg uxxam n yidles, lawan-nni i d-yefka ameslay, ihedder-d ɣef ubeddel ilaq ad yili di Lezzayer, anda i s-yenna: "Timura izwaren, zwarent-aɣ s tmusni." Ur d-ifuk ara awal-is. Buḍyaf qerṣen fell-as iɛdawen n tudert, anda i s-rran talast i tudert-is, qbala zdat Izzayriyen merra, anda i yuzzlen idammen-is, i yuzzlen ɣef tmunent, ɣef lehna, ɣef talwit n tmurt. Buḍyaf ass-agi, isem-is yekcem s wudem meqqren deg umezruy, i tufa neɣ ad taf tsuta n wass-a d uzekka deg iɣerbazen yemxalafen. Syagi ihi, ad nsali leqdic-nneɣ n wass-agi, ur tettut ara tabaɛet-aɣ-id neɣ ḍfret-aɣ-id dima deg uttafsar n Ǧura Radio. Zuzret tavidyut-agi, ǧǧet-aɣ-id ṛṛay-nwen, qqimet i lehna. Sin amrar, tezder di temda lqayen. S uqerruy i temḥezwar, leǧnas deg-s ad ttnezzin.